Oke, assalamualaikum dulur, selamat pagi. Sekarang saya masih ada di Lumajang, di lokasinya Brewok Audio di Desa Purworejo, Tempur Sari, Lumajang. Dan untuk pagi ini Brewok masih istirahat, stay di situ. Sementara para warga menurunkan pentas atau panggung yang dipakai tadi malam untuk lap dancer. Rencana ini mungkin nanti turun jam 9 atau 10, dan juga Ariswanda ada di sebelah barat sana, barat atau gimana itu ya, pokoknya di sebelah sana, sebelah kiri 100 meteran dari sini juga masih istirahat. Kita coba absen dulu yuk, son-son yang ada di sini, yang ada di bawah sana. Ada banyak loh, ada Blizzard, ada Cahaya 51, terus juga sound dari Lumajang sendiri. Untuk cuaca di sini enak loh, sejuk meskipun mendung-mendung ini, tapi nggak hujan ya, semoga aja nggak hujan ya. Ya suhunya sejuk, tidur pun malam-malam nggak pakai selimutnya, nggak ini. Tas tangi apa tuh? Tempatnya indah loh. Oke dulur, ini di Ariswanda di sebelah baratnya Brewok, jarak sekitar 100 meter. Kali ini pagi ini mau dicek sound lagi sama Cawan. Ini ACC nya sudah diturunkan. Ariswanda 12 subwoofer ya, 12 subwoofer, 8 turbo, 8 radiator, 8 radiator, 4 turbo, dan low mid 6, mid high 12. Oke, mau di cek sound lagi. Sebelum menuju start ya, dipanasi dulu. Nah, ini pas geluduknya Malang.
Untuk lightingnya dari Vino Lighting 4 beam dan juga 10 parlet di samping dan 3 parlet di atas untuk menyinari midlannya. Lihat cek sound ini loh. Nek basi gendera rogur. Gawat. Gawat. Oke lur, masih nyoba pasnya saja loh. Meliut pol. Pakai ACC yang baru lur. Pakai ACC yang satunya ini ya, yang biasanya dipakai yang sebelah kiri. Sekarang mau pakai yang sebelah kanan. Masih tetap ombro tanpa di LMS.
bagian semat ada di sana itu. Bosnya sendiri yang bagian nyemat ya. Nah, mau didengarkan dari jarak 50 meter lebih. Nah, sudah ancang-ancang. Oke, karakternya Rizwanda ada di pos Mahardika. Nah, ini ancang-ancang. Bleng, tung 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 bleng. Kantor desa ini gitu. Nah, ini di depan balai desa ada Blizzard, tapi pakai box yang lama Blizzard. Bawa 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 15 subwoofer lur. Pakai box Void sama box Martinnya. Nih Blizzard audio 15 sub. Full truk. Tadi bukan bawa yang spek SPL audio ya, bawa spek yang lama. Lightingnya 6 beam, terus parletnya ada 4 di subwoofernya, di linernya ada 2. Cohan lighting. Oke, di sebelah barat balai desa juga ada sound lokal di sana. Mari kita review satu persatu. Oke, ini untuk di timurnya balai desa lur, ada 2 sound pickup. Ada 2 sound pickup di sini. Cipto Gumelar ini yang di sini ada Cipto Gumelar. Terus di sini ada juga 2 truk. 2 truk sound apa ini? KDS audio dari Lumajang sendiri. 1 2 3 4 5 6 7 subwoofer pakai box turbo, sama yang atas ini kayak Dynacord atau mini scoop double KDS audio. Sebelah sini juga ada. Wah, baru datang ini. ACC-nya ditaruh di samping. ACC-nya digandol ini lur. Ono-ono ya. Terus ada ini RJ Radoe jeneng. Lucu. Radoe jeneng audio. Kandangan. Berapa sub ini? Mini scoop ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 subwoofer single mini scoop. Middle-nya bawah 8 lur. Oke. 10 in middle-nya. Radoe jeneng. Lucu-lucu ya. Namanya Radoe jeneng, ACC-nya ada di samping sini. Kita lanjut lagi. Di sebelah sini juga ada lur, full truk sound lokal Lumajang sendiri juga, pakai diesel odong-odong. Genset open nggak ya? Kita genset open atau diesel odong-odong, suaranya kayak diesel odong-odong. Ini cabai rawit audio, warnanya merah merona, pakai box turbo sama ini kayak CBS sama mini scoop. Yang bawah ini kayak selikur 21 in single, yang ini mini scoop 18 double. Terus turbo bawah 1 2 3 4 5 6
78 subwoofer. Cahaya 51 sudah hadir. Lur, ini Blizzard mau ngambil stat. Masuk. Mau ngambil stat ya. Untuk peserta lainnya kita lanjut nanti kalau sudah baris saja di sini. Soalnya lokasinya masuk gang agak berjauhan. Jadi nanti kita absen kalau sudah ada di sini, kita absen semua. Ini Blizzard mau ngambil nomor stat. Kita lanjut lagi nanti, Lur.